KSA Bokolia District Committee atum monsam alamdon kachetok ning kangsamse kachepaklangpon. Kachesongbom APHLC asongja atum aphan raikom saikhi kenepon aphuthak pherangke amei kangni. Den Arong pathu aklam along monsam lapen kachingthur amei kapamanpon. Kardom, pini Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Jirbon Kilingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Lamdon kachetok along inghoi kep kadokave akhei aphan jakong kipipon lapen Article 244A kavedet ajok ning ingsamse pusi kedamtang Chiti niphai 26 arni KSA Bokolia District Committee atum Centre along kachesong asai kedengpon. Phuloni constituency keparlo Centre ahithi athengno National Highway 36 atovar akung ingnithip pen KSA Bokolia District atum patirpiponsi song throk risim kangtang ke-ot asong atum sorkar pen lamdon kachetok clause 2.3 along keche aso atum aphan ta KAAC MAC election ahut inghoi kep an tovar ketho piplot aphuthak ning kangsamse chepaklangponsi kachesong asai dengpon. Alanglitum kachesongponbom apor ahut inghoi kep kangpu pidang along KSA atum pen ke chedondun thekthe pusi kehang kataram padopon. Lapen monsam alamdon along Article 244A ketokponpedet ajok momo ta ning ingsamdunde puta pachiniponsi inghoi kep MAC election kachepateji along keche aso atum aphan kangpu pidang apot prapjin pen papraiponvek nangji puta kachesongbom apor ahut ase kethe pen kehang kataram padopon rinti. Pini arni National Highway 36 atovarpi along lapu-an arni keso setame rat thurpak pen kachesong asai kedengpon nangkok lake BJP sorkar atum aphong aphong hemprek amen pen Karbi Anglong arat aphan nangchongthui tanglo. BJP atum ke election kachepahaiji aphan hemprek nangpipo pusi lamchak kachepi padoponlo. Bonta pini arni anta labangso lamchak kachepaplengji kalisi kheiso khei barim atum aphan nangkepavirji abidi langno asaisi klem rinti ronglo. Laso apotsi sai jokje pini arni KSA atum ta chesongpon nangkoklo pusi pachinipon. KSA Bokolia District Committee pen ladak Centre ahithi along nelitum ghonta 2 aphan labangso dharna dolo. Si kachesong nangkok aphuthak ke lailo, non hejong ilitum lamdon kachetok along la clause 2.3 abang nelitum chedondunde pu labangso angthek chepaklanglo. Laso along nelitum isi add dun ingtung ke ako la autonomous state mate la Article 244A la Indian Constitution along kedo, laso bata pachunai pusi nelitum laso ni aphuthak si nelitum pini jasemet pen ladak dharna abang dolo. Si lalo nelitum abang mathalo je itum labangso lamdon kachetok along ke nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame ladak monsam along kevang ke nelitum alanglitum aphan choro parpiklo pen kurvangthu pajirlo. Si lapuson dak hong along nangte apot. Lapen haladak latum alangtum kedamtang niphai 4 labangso September chiklo along lamdon kachetok along penang an a-clause do, kedo an a-clause tame nelitum thang kejong dam athai ave lapen nelitum pu ingtung ke ajat a-clause along tame. Si haladak, halabangso a-clause along isi kethetan kenahok tan itum Karbi Anglong akhei, Karbi Anglong along kedo khei barim kheiso atum aphan isi kenahok thetan do, lake nangtum jongsi a-clause, labangso accord alo langlo pulo tangte nangtum 2.3 haladak clause 2.3 accord theklongji haladak abangke seat kep abangke dak kedo an akhei aphansi pulongpo, biya si open si pidetlo haladak abang. Lasi labangso aphuthak nelitum ke chedondundelo, laso aphuthak si nelitum dak dharna dolo, lapen kevangji alang arni tame nelitum labangso seat kep anghoi kaprek akhei atum aphan. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. MoS 2021 along clause 2.3 aphuthak APHLC asong atum pen kedamtang Chiti niphai 25 ningve Diphu rongsopi along methengtom pen kachesong ahut APHLC klembang atum aphan raikom saikhi atum kenep kangnangpon aphuthak APHLC asongja Kursing Timung pen pherangke amei kangni. Kedamtang Chiti niphai 26 arni APHLC methang asai hem along APHLC asongjapo Kursing Timung pen pherangke amei kephapon ahut kaningjepon atengke monsam alamdon kachetok along clause 2.3 lapen 2.9 aphuthak Lumding Road along ning kangsamsi kachepaklangpon ahut police atum APHLC asongjapo bang throksi atum aphan nep ingnangpon cheklo. Nelitum amonit aphan thang adai kave pen nanglo nangji pusi ningjepon. Ti tarik 4 song throk atum laso monsam lo kachetok along angdeng 2.3 along lapen 2.9 along ilitum aphan inglong aso aphan isi kaphere meme dokok ajoksi laso aphuthak laso clause abang paprai nangji pu laso kachesong atum Diphu Lumding Road along itum APHLC ahin pen padoponlo. Halaso monsam amethengtom a-rally along nangpasiksak dun Assam government lapen Team Karbi Anglong kejapon alanglitum ilitum APHLC asongja atum apo, asongjapo atum aphan nangpasiksak dun lapen ilitum asongjapo atum aphan bang kre-isi APHLC asongjapo aphan nepponlo. Lapen non pedap birta along abangke bang phli aphan ke nanglo-etlo pusi pu, lapen non bang throksi dolang. Hala bang throksi aphan tame adai avepin pen Team Karbi Anglong lapen Diphu hala administration kachari atum aphan kepalo serang aphansi ilitum dak havar kehat APHLC aro ahin pen tame ilitum choningri. Laso kachesong atum abangke nelitum asong aphan Assam Police lapen KAAC atum kapinkhat ateng pen nelitum amonit aphan nangnep pi-etlo. Lasi lapuson aron ateng pen kachesong ahut nangkekhamkhe aphuthak abangke nelitum ahin pen pinrem ponlo pusi ningjepon. Democracy country pulo. Pulo tangte itum emena right, emena ajakong kechehang ke anuttin ta a-right do mate aron do. Halaso kechehang along nelitum aphan nangkhamkhe dun abangke itum APHLC pen ta condemn lo labangke. La 2.3 lapen 2.9 laso alam rat aphan kapachini alam aphuthak nelitum kachesong along nangpasiksak dun, nangkeklem dun along. Bang throksi aphan hem kangsam kepon-et ke lole pulote nanglitum chesong bom jilang ma? Chesong bom pon itum ke lake. Athe India along ke democracy country lake. Nelitum peaceful pensi itum tumi dolo. Kachechok kachetheng ave. Havar kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Lakha 16 Nomati constituency keparlo Den Arong pathu aklam along Nomati, Mahamaya, Korkanthi lapen Socheng Dhenta constituency cherap-pet pen kedamtang Chiti niphai 25 arni monsam lapen kachingthur amei pamanpon. Bangso monsam lapen kachingthur amei along suri suri arat atum chetongdunsi mei patuponlo. Mei along alohi sarpo aman pen KAAC CEM Tuliram Ronghang kachetongdun along MP Horen Sing Bey, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Rupsing Teron pen danglok ke-ongdung KAAC CEM lapen MAC atum chetongdun reti. Mei along ASDC, Congress lapen APHLC asong, BJP asong along ke-ongdung atum chepa-okdun reti. Bangso ahut CEM Tuliram Ronghang ahin pen kaningjepon ateng ke, bangso inghoi 44 anghoi angbong pen inghoi 10 abangke kaprek akhei aphan setame tovar kethopon abang tong keme ma, mate aphrang ateng pen thangnat akerai mek kave pen kedo-an akhei aphan ta kangpupi-et abangsi kemelo pusi CEM Ronghang ahin pen ningjepon. Je case pilo, Dilip Sur thodunlo Diphu pen, Chinthong along Nepali thodunlo, hadak ta remdet, SDC High Court case pi ta remdet. Je keremdet athe abangke hadak ke reservation pu ave, sunglor ave. Lasi hadak ke joka thoronglo seat 26 ta. Non abangke seat 44 dopo, laso implement detlo pulote, je parliament along jo 125 amendment lo pulote la along ke 44 angbong pen ke 34 abangke lake inglong asor aphansi lake rai pilo, lapen ke bang 10 abangke lake joka thoronglo. Latong keme ma lale kaino nangtum le lin. Sir, Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Jirpo Cherap Society atum aphan Johoi Terang arong asar pen chenglok, ke-ongdung keduk kelak arat atum pen kesung keboi parpik arat atum aphan kanghon kangjinso pen akerap kipipon thek apot kachoro kepajir. Kedamtang Chiti niphai 25 arni, arni kangsam porphai 4 malom, Phuloni constituency keparlo, Mohira Rongpi arong pen Johoi Terang arong along Jirpo Cherap Society atum patirpiponsi Rongni arong arat atum aphan kerap kapajir asai kedengpon. Jirpo Cherap Society atum aphan sorkar pen thangnat akerap avepin pen setame amethang akhi adat chirung cherek rintisi keduk kelak parpik arat atum aphan jasemet sorkar pen thangnat akerap kapale un-epin ahavar along Jirpo Cherap Society atum pen akerap kepajir asai dengponbomlo. Jirpo Cherap Society along kacherap chetudun atum pen kapachinipon ateng ke, pini Rongni arong arat pen don 26 atum aphan sang, dali, jangthu, sa lapen sini akerap pipon longlo. Lapen alanglitum akemang lake kave thektik arat atum aphan un-an ke akerap kipipon verji aphan bor-iponbomji. Laso along sorkar penta kacherap kacheto nangpidun asonte ansose kevangjilang arni keduk kelak arat atum aphan kerap avarsai pipon thulongpo pusi kachiningri padopon. Alangtum Jirpo Cherap Society pen lason kerap thek apot alangtum aphan choro re do un-edetlo. Te nangli kopine alanglitum aphan kipudunji ason nangli do ma? Mate sorkar aphan nangli kachiningri pidunji ason. Bikhek ko neli kipudunji alam lake jirpo cherap society atum aphan anose ajakong papethe nang, lapen anose arnam ahirjume papipidun ra, kedukdet, keboidet, kesungdet ahut, homoisa kaheno dak ahut kerap thek ponbomji aphan. Arnam le alangtum aphan pacharidun ra kerapdun nang. Pini arni jirpo cherap society atum pen keduk kelak arat atum aphan lapuson kanghon kangjinso pen akerap kipipon thek apot Johoi Terang arong asar pen chenglok penang an arat atum kurvangthu lapen kachoro pajirpon rinti. Pini lethot sitame dak Johoi Terang arong nelitum kedamtang hopta sitame lapusi dambom langbom jirpo cherap society ahin pen asap sap sup sup tame nelitum jirpo angbong pensi nelitum pu kirung cherek ponsi pu klembomlo. Sitame nelitum non ako abangke government abangke nangkepi abangke chetheklonglelang. Sitame nelitum un-an ke bor-iponji, do-an abangke nelitum la non barkha chala apor kesungdet keboidet labangso apor ahut nelitum asap suet tame nelitum pu ron bak ponbomlang hela. Ante nanglitum la keron kebak nanglitum amena tangka maha pensi nanglitum chepakon apot nanglitum along pini akatora ason nanglitum chethekponlong ma? Hot pen kedokok tai tame nelitum un-an abangke neli. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Phuloni ahithi along keter ke-er ahormu varjamji ra isi kangthirji ra hithi kapamanponji aphan Phuloni Youth Development Association atum dustbin kerong. Methang ahem aritdet kali, hithi borwa along setame keter ke-er ahormu rikthip pulote chelangno dak. Lapen lahai keter ke-er ahormu kethu kemen-ui penta e-ok epran aphan meme. Lasi methang ahem kom hemrai pen danglok hithi borwa along anta kachepangthir abangke kenangsot. Lason athaksi Phuloni ahithi along ta keter ke-er ahormu varjamji ra elongver adim kepangrum pen isi kangthirji ra hithi kapamanponji aphan akemang padosi kedamtang Chiti niphai 26 arni Phuloni Youth Development Association atum dustbin keron asai dengpo. Phuloni Youth Development Association amaiphu Rontu Tokbi pen chunbang Phankri Rongpi atum japon linsi Phuloni ahithi along non amat tongsekot apharman humpli a-dustbin keron padoponlo. Halapu hithi along kachepatibinji aphan ta alanglitum thengpi aklim ke-e padopon. Keter ke-er ahormu hithi along varjamji ra elongver adim kepangsomji aphansi PYDA ahin pen kulat kachobi ahemphu atum aphan lapen hithi along kedam arat atum aphan kachiningri padopon. Ilitum Phuloni Youth Development Association ahin pen dustbin lapen thengpi arong iponlo. Lapen ilitum Phuloni ahithi along keter ke-er kevarcho ajoinesi ilitum youth atum pen asapvet sitame dustbin ronpon iklonglo. Lasi la-an sose mane rat atum aphan chiningri padopon ke nelitum ahin pen ke mane keter ke-er ahormu lahai kevar tap pedet aphansi nelitum Phuloni Youth Development Association pen chiningri pon ik. Youth Association, Development Association pen itum dustbin sarita ronponlo lapen thengpi sita iponlo lapen non la rat atum aphan kachiningri, la Phuloni arat atum aphan kachiningri pu abangke kopine kecho ahormu lapen chips apacket punon lapu kagos punon ta pu vartap jamji pen la dustbin along nangkevarpi aphansi chiningri. Kipuji ke mesenlo, lason nangkipipon thek apotsi alanglitum aphan ta ansose nelitum aphan nangkerap thek lahai aketer ke-er mate dustbin nangkipi apot alanglitum aphan ta chorolo. La ansose kejoi ke nangkipi aphansi chiningri ponbomlo. Phuloni যি Youth Development Association-এ যি ডাষ্টবিন ফুলনি বজাৰত দিছে, এইটো বৰ আদৰণীয় কাম। কিয়নো আজি ফুলনিটো নগৰলৈ পৰ্যবসিত হৈছে। নগৰ হোৱাৰ লগে লগেই বিভিন্ন ঠাইত লেতেৰা জমা হৈছে। এইটো হৃদয়ংগম কৰিব পাৰিছে নিশ্চয় ফুলনি উন্নয়ন সমিতিয়ে। এইটো হৃদয়ংগম কৰি তেওঁলোকে যি ডাষ্টবিন ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰিছে ফুলনিৰ। Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Havar Kehat Sangtimili Pathu Aklam along ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan kedamtang Chiti niphai 26 arni EM Khonsing Rongpi arideng pen Tirikam asai hem kangpu lapen kachepate ponji avaikang along anujok setame somponlo. Aningkanvang ason athaksi piningkan lethot tame Havar Kehat Karbi Jutang Asong atum pen patirpi ponsi ingdeng 29 Zonal Karbi Youth Festival kapaman ponji aphan kedamtang Chiti niphai 26 arni Tirikam amei asai hem kangpu lapen katalonji along klam along along AEM Khonsing Rongpi arideng pensi somponlo. Howraghat Karbi Jutang Asong amaiphu Rohim Terang, chunbang Noren Rongpi pen danglok, penang an jutang jubat along kacherapdun abangphu atum kachetudun bangso asai kedeng ahut, Tirikam amaiphu Brojen Timung kaningje ateng ke, bangso Karbi Riso Nimso Rong Aje lake Sangtimili pathu aklam alongsi nini apharman kebiponji aphan chesikponlo. Lapen pini long-e kesompon along tiri teram kemesenji aphan pura seta arkliponsi vomut vokan setame mesen pusi than pachinipon. Nelitum reception committee pen labangso ingdeng 29 apharman mate Karbi Zonal Youth Festival labangso dak Sangtimili aklam alongsi kebiji pusi nelitum pathikponlo. Lasi pini arni kimi kadokave ilitum Karbi aron atang pen klem sai angdeng pachunponlo. Lasi alangli kethe kiding uchepi, lunsepo lunsepi pen chenglok kadokave charhepi atum aphan si nangchetongdunlo. Lasi nelitum aphan ning nangpathedunlo. Jakong horang bidi sore sere nangpidun apot alanglitum aphan sitame, nelitum ahin pen sitame, mate reception committee lapen thu Howraghat Karbi Cultural Society ahin pen sitame ning aklong pen suri suri akardom lapen ning kangsam pajirponlo. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Karbi Lammet Amei Hanjanglangso aro lapen Karbi Cultural Society Hanjanglangso aro atum patirpiponsi, Chiti niphai 25 arni Hanjanglangso High School along kechengsi lunsepo Karlitang Joyram Tisso aphan kachikimo asai kedengpon. Sai angdeng ajaimek ateng pen todap porphai 9 malom kachikimo asai padoponlo. Adunthu kachikimo rat amei kapadopon along hamphang klembang Sarat Bey kachephemphupon amei along Tirikam chunbang Sampri Kimi Phangcho lapen Jameson Teron atum aluhi kapachini lapen karcho padopon. Mei along Karbi Cultural Society tiripi amaiphu Chandra Sing Kro aluhi sarpo aman pen chetongdun. Manpeng aluhi KCS tiripi achunbang barim EM Prodip Rongpi, Karbi Lammet Amei amaiphu Hidinath Rongpi, chunbang Liladhar Teron, Karbi Language Development Board amaiphu Longsing Teron, Assam Sahitya Sabha Diphu Regional Committee achunbang Joysing Tokbi, EM barim Rajendra Rongpi, Humsing Bey lapen penang manpeng kedo kethe keding atum ta chetongdun. Laso aphi Karlitang Joyram Tisso ahemtun isi pen KCS, KLA lapen kaprek kaprek atum aphan karcho padopondet pen mei kangpu alun lun cheto lundet pen Tirikam amaiphu Ruby Rongpi ahin pen chukur choteram asai angdeng klemponlo. Laso aphi KCS tiripi amaiphu Chandra Sing Kro arideng pen Nihang Donsuri along nanglunjir pu Joyram Tisso akai alamo akitap kangpu padoponlo. Mei along kachetongdun aluhi sarpo lapen manpeng aluhi atum penta lunsepo Karlitang Joyram Tisso pirthe kikhibom apor ahut Karbi akhei jasemet KCS aphan ko-ansi kacherap chetu kipidun lapen alangli akai alamo aputhak than pajirmipon rinti si sai angdeng ingsamjin pen pachunpon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.